Hi dear! I-share ko lang yung naging experience ko kahapon nung nagka-problema yung IC card ko dito sa train station. Hindi kasi ako makalabas. Pero nakapag-tap naman ako sa pinanggalingan kong station. Yun nga lang, hindi siya nag-green pero nagbukas. Kinabahan ako kasi walang tao dun sa station na binabaan namin. Buti na lang may ganito. Moshi, hello, hi. どこからできません。電車乗ってきましたか？私はリンクタウンリンクタウンからね。からです。そしたらね、左側に生産機、乗り越し生産機があるので、生産機の前に来てください。生産機生産機、乗り越し生産機。生産機は何ですか？アジャストメントマシン。アジャストメントマシンはい、 Yes 行きます。こういうのある。そうです、そうです。こちらです。はい。すいません、はいちょっと待ってくださいね。はいカードを入れてください。はい。Kinabahan talaga ako ng todo dear kasi dun sa binabaan naming station, walang mga tao na naka-duty. If ever na ma-experience mo to dear, wag kang mag-alala.